Mina olen Olga ja ma olen tantsija. Ma olen tegelenud erinevate tantsustiilidega. Ma väga naudin tantsimist. Alustasin rahvatantsuga, selle kõrvalt hakkasin tegema flamencot. Erinevad stiilid, aga väga põnev. Nüüd olen teinud ka mustlastantsu ja teisi stiile. Ja mulle meeldivad ka väga näiteks Charleston ja samba. Tore on olla ka juhendaja. Treener ise pakub mulle tõesti rahuldust. Väga põnev on näha naiste arengut ja nende säravaid silmi. See annab ka mulle rõõmu ja energiat. Sealt see tervis tuleb. Soovitan kõigile naistele kõhutantsu proovida. Selleks ei pea minema isegi tantsutreeningule, et kui sa juba tead mõningaid liigutusi, siis sa saad seda kodus teha. Ja õnneks ei ole ka vanus ja kehakaal oluline kõhutantsus. Kõige tähtsam on tantsu nautimine. Ma olen õnnelik, sest ma saan tegeleda sellega, mis mulle meeldib. See annab mulle rõõmu, rahulolu, tervist ja energiat. Vahest tahaksin olla ka veidi muinasjutuline ja sellepärast on minu pildi pealkirjaks Tantsin kui haldjas metsas puude all ja kogun elamiseks jõudu. Tee seda, mida su hingi haldab ja sa saad tiivad. Mina olen Kairi Reinve ja mina olen tantsuartist, tantsuõpetaja ja ka koreograaf. Igapäevaselt teeningi leiba tantsuõpetajana, artistina ja see on sisustanud kogu minu elu. Praegu näiteks mina kannan Marokko kleiti, mille nimi on Takshita, aga igapäevaselt tantsin ma tegelikult igasuguseid erinevaid eksootilisi tantse ja tegelikult olen ka isegi sina peal Eesti rahvatantsuga. Nii et minu ampluaa on väga lai, aga millegipärast põhiliselt olen jäänud nende idamaisete tantsude juurde. Ju siis ikkagi muusika ja rütmid nõnda väga meeldivad. Lisaks tööle, siis tantsu õpetamisele lisaks korraldan ma ka Eesti idamaise tantsukojaga festivale, suuri kevadkontserte, nii et olen ka veel ürituste korraldaja. Nii et võiks öelda, et kogu minu elu keerleb ümber tantsu. Mis annab see minu tervisele? Ta annab, võiks öelda, minu kehale annab ta kõike, tants on nii teraapiline minu jaoks, kui ka annab füüsilist koormust. Just nagu ka enne ütlesin, et järelikult see muusika ka, tants on andnud mulle tohutult palju. Ta on teinud mind tervemaks, ma isegi ei kujutaks üldse oma elu ette ilma tantsuta. Et nüüd, kui pidisid vahepeal koroona ajal niisama olema, siis eks hakkas kohe selg siit-sealt tunda andma, nii et tants hoiab mind tegelikult tervena. Ma võiks öelda, et mina enda elu ilma tantsuta ette ei kujuta. Et tants annab mulle hästi palju võimalust inimestega suhelda, oma tervise eest hoolt kanda, esineda, saab särada, nii et igatahes tants on minu elu. Mina olen Kaidi Udris ja mina tegelen klassikalise balletiga. Ma alustasin balletiga juba 6-aastaselt, kui mind viidi tegelikult rahvatantsurühma ja rahvatantsuga samaaegselt toimusid balletitrennid. Nii et tänaseks ma olen tegelenud balletiga juba 28 aastat. Päris pikk aeg ja selle aja jooksul ma olen veendunud, et kui balleti tehniliselt õigesti teha, siis on ballett väga tervislik. Ta annab inimesele väga ilusa rühi, annab painduvuse ja treenib kõiki kehalihaseid. Ja vaimse tervise poole pealt ma arvan, et ballett annab väga võimsa eneseusu ja enesekindluse, mida on terves elus vaja. Ja samuti naistel annab väga erilise naiseliku graatsia. Mina olen Anne Anderson ja flamencotantsuni jõudsin sina Tartu Ülikooli aegse naisvõimlemistreeneri Hilja Tiidriksaare õlgadele, kelle rühmas ma ülikooli aastatel tantsisin ja kes meile sageli tegi selliseid kavasid, mis olid
mustlastantsud, Hispaania valssrõngastega meenub, olles toona juba 30-aastane. Kohtasin kuulutuslehes, et Claudia Ševtšenko ja Lehti Kostabi on avanud flamencotantsu rühma algajatele. Nemad olid siis esimesed Eestis ja kui ma seda kuulutust nägin, siis ma teadsin millegipärast kohe, et see on see koht, kuhu mina pean minema. Käisin nüüd juba 27 aastat ja 20 viimast nendest olen ka ise juba õpetanud uusi flamencotantsijaid. Nii väikeseid kui suuri huvilisi on igast vanuserühmast ja võin julgelt öelda ka seda, et kes korra on selle pisiku külge saanud, siis tervenemine on üsna võimatu sellest. Sest füüsiline pool on nagu füüsiline pool ikka. Tants on ju teatavasti igas eas naistele hea, alati. Ja nii ka flamencotants. Aga vaimse poole pealt mõtleks, et ta aitab väga hästi hoida mitte siis ka keha vormis, vaid ka aju vormis. Ja ka vanematele inimestele ma ütleks, et ärge lahendage kodus ristsõnu, vaid parem tegelege flamencotantsuga, et hoiab aju samamoodi väga virge. Teaduslikult on meditsiinis tõestatud, et väikesed põrutused on luutihedusele ülihead. Et kui kogu aeg regulaarselt on väikesed põrutused, sealhulgas näiteks ka jooks ja hüppamine, aga miks mitte flamencotants, siis muutub luukude tihedamaks. No luu saab lihtsalt aru, et teda on veel vaja. Ihu ja hinge koostöös peitubki see flamenco tervistav mõju. Tere, mina olen Eve ja mina tegelen Kangu Jamsiga. Avastasin enda jaoks selle ala umbes aasta tagasi ja nüüd olen sellesse armunud. Ala seisneb selles, et hüpatakse selliste vahvate saabastega muusikarütmis ning see annab kehale sellise jõu. Sa tunned end super hästi, eriti kui muusika on hea. Nende saabastega umbes pool tundi on niimoodi optimaalne aeg, siis juba tunned, et see on su tervisele väga suure plussi andnud. Ja kavast nii palju, et on erinevaid kavasid, mida võib teha, stiile. Siis on olemas ka, kas on ka sportlikud, kes seda armastavad. Mina armastan rohkem sellist tantsulist stiili ja olen seadnud endale ka kavad, latino stiilis näiteks, merestiilis. Muidugi on tore teha seda koos grupiga, kus on siis 10 hüppajat, nii et tule hüppama, hüppamine on mõnus. Olen Kristina, olen tegelenud zumbaga nüüd juba 8 aastat. Sattusin ühte zumbatrenni kunagi ja mulle see väga meeldis ja nii algaski minu teekond zumbatreeneriks. See mulle väga meeldib. Mulle meeldib see emotsioon, mis ma siit saan. Mulle meeldib tulla õhtul oma naiste juurde ja koos tantsida ja minna siit alati ära meeletu positiivse laenguga ja ma leian, et see ongi minu tervisevõti. Kui ma tulin Eestis, ma ei osanud eesti keel. Ecuadoris ma olin mägede Rooni ja giid, siis mägede siin Eestis ei ole suured mäged, siis see töö ei saanud teha. Ja siis ma mõtlesin, hispaania keel äkki saan õpetada. Võib-olla saan tantsu õpetada. Ja siis ma hakkasin Tartus aasta 99, ma hakkasin salsa kursus tegema. Ja siis oli palju naisi, aga mehi ei olnud. Vahes oli üks või niimoodi, aga see oli päris raske, sest alati, kui meie tantsime Ladina-Ameerikas, tantsime koos, tantsime paari lihtsalt. Ja siis hakkasin siis tegema selline nagu soolotrenn, nagu aeroobika moodi. Ja siis hakkasin välja mõelda oma kava, kuidas õpetada ja mis muusika kasutada. Sattusin zumba ja siis tegin selle zumba litsentsi ära ja olen juba 11 aastat teinud zumba treeningut.
minu jaoks on väga tähtis selle tants, sest ma saan oma rutiinis nagu ütleme välja selle põhitöö, nagu istun arvuti taga, teen tööd telefoniga ka ja siis, et ma saan selle rutiinis välja, siis saan oma keha liigutada. Füüsiline pool, et mulle meeldib, et ma saan nagu palju asja teha, mul ei ole nagu probleem, et mul midagi raske või haige